JMAP Preparatory School ni school y'umwana abwenda kwirikia na gusoma chinga cyekiga. School yekerero erosire ekerero naborokia bancire ni wizara y'ikiseme imeyensi ya Kenya. School eganigo ibwate kurwa class ya play group goika grade ya kane. Mbabwate ebirasi bisaine. Kwegeria bare guhitania masomo akawaida. Kwegeria bare French, sign language, music, chess, drama, dancing, abwasi biringo baika asenga kiga ni bien nationals. Egetiga isaina sebagutinira indagara across kwa asachenire kegama. Babwato bosombi ibweskolo. Ebirengo by'oburendi eburigoro egekogero umwano akubeke kyara omanyigoswa nboigo ekaragosoka kurwa seskureyo. Dikya umwano aseskurega erasumuchie obosungu ensema ya jogo Aria Saint Marks bakere simyase namba 0726732322 JMAP Preparatory School jishinde ushinde. Eduka yobomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka cholide ili kubatuka chirangi cha Crown Paints eyure company nambe yemo eyo korose chirangi meyenseyiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoro isya ebintu biriya bikomanya seyeka ngo kwanira chirangi ejo boyigo chire chechi brand ao ejo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao punabono mbabwate chirangi cyo wakwa imeye nyumba isiko ye nyumba chire chikomentre nigwa amavuta yani oil ya bwigo chire chia mache inyuranga chirangi chiga nigo chire korwase chire chiri guririke iriya gatigati wekarigori lyabantabati bwigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo bwochoganya chirangi wekabunuragani bwochoganire erangiriga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na bwokwege namuna ekale aho watagete nigo kwayanyora bwikirano tutarire rero elibwenyorere abamanyi naboigo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire chebiasara nchibwatokorelekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yegotoka se enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo busongo eywerangene eduka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyure angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simbwetera seti namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Aha. Kwa hiyo umeamua kuumwaga mchele kwenye kuku wengi. Mbona mimi na yako siyasemi? Mwanaume gani wewe? Kutwa kujilizaliza. Sehemu ya kulia mimi, unalia wewe. Ukirudi nyumbani, unalala tu. Haujali mwenzako nimekula, nimeshiba au nina njaa. Au niwaambie watu kama mchezaji majeruhi. Kwa mwezi unacheza mara moja tu. Niache! Dada, maneno unayamwaga hayo. Niache. Wewe umeamua kuyamwaga. Kuanzia leo watu wote na
Gerari Chinsa ni Inye cheri tukeliga lia 13 omotienye o 10 omwaka bwechirwe na 2025 litukolia Jumatatu ekene Ekeonga Jumatatu Chinsa Inye cheri gonguru kwaro ni Ototo nyaingiri kuranse memenyerelio ni gotogo bwaternera Wilson Makoli naya negatiana kwaleganiri ase Ekeonga Chinsa Inye magaro bayalero akiretekiri akendete kendi amachale isokoro muga kuyungu musibi alenge kana muri amachana yake onte nante ina ikule bubu motwe abu atelibire na musibi omotwe omongina bwe myaka 52 gokwa ase ekagere buna nigo agetwe no muga koye mondena ro bona matuka ogonchukanana na bono engoke gasia musinyire entonke yakorire dalibo omujumbe webunge Ototo Masaba musikikire ivuge sairo kwegerera bukorere bwaye imeye bunge yo tutagete twerwanerere na bintu togoteba ngambiri buya ngakitora akore bintu bibe buya konye togotirina wakachikura burunga tukitwara na inde tukiyake abantu nigo bagende gusegetwa kwerikia sobonke buna abakishikura chingaki ekiombege EPC kegenderete no morobelio yo Manje murigirire Ekeonga Chinsa Inye togo chakana roboti sabanya nyimbo bacha kirobo tukikobwatikana na gakore hasomuga koyomo agotabekana ko mwaka goika kumuita omurugyo yebwe myaka 52 botukubo kirerero ase kenyero kia bomobea ekike gotoka ime ye ward ya Birongo ebuge yere walchache account ya Kisii na korengana kirori nigomuga kujwa beire gako moikora omurugyo yoye kurende eseri tukoliga lega tabekana muna nigo barenge kobuna chibesa chebogotu omorikito Daniel Ontiri na mange mapema Jumatatu ase kenyero kia bomobea nyakiburo ya kabere imyaka oke ase county ya Kisii ebirero nigo byabwatetese abanyakinyero bakorera okwa kumongina anabosibori wemyaka menene uyosire bugemo bwaye obutuko bugokira rero aso gwakwa goika gukwa ubube bukagere goikeranigwa no mugakoye ochengenyagaka uyoro mukagerwo munene korengana na kirori nigo obutuko bugokira rero eriogi rigwekana kurwa sinkeye wikemambia ya rero chingakyo mukagerwo munene asoka wecha koligie gari erio eiro mongina nyegitari nigetamero bunani gokonye arwarire mugako yacha matari mwane nsemo ogoteba ngigari nyiro mongina nyagitari ninyigwete kuru mwane bono naboli yakingi kiamuri tinjete konya lichi lakini umuntu mwamanya gocho megontebia incho tororana naboli mparare marore bantebie ngoji goikapara na nyatai natira baka mwaye enanyora na araire akiretekiri akendete kendi amachale isokoro muga kuyungu musibi alenge kana muri amachana yake onte nante ina ikule bubu motwe abu atelibire na musibi omotwe bona engomukendi na alingi lakini ekera ebonu kubwatu umuntu okonyo umuntu akendete kendi atalibererande umuntu kuleke matukumanya kale libera no sibi chibesa bakobuna chiobogotu bono omugako igagakori chibesa chiobogotu gakori ka ukora ochakero mongina nganga chibesa bono ochaka kuna goito mongina ochaka kunya kumuswaga bateba erio mana asenkeye no kunwa kumongino iga no gususurwa kira chingaki no mugako iga nigo bire bikore bya kawaida kurwa samatuka magiga barorekana korage kiara abagambi bensemeye aso gutaba bango kugayana erio mana ase chinka ao kwirere bintu gusarika babateba ko baboro ase mirimo mutari botambe ustamogenda sobo ogenda uramenyoro mumuro ena rugugutom otandikiri mama sare airane alinde ndira muitete igo bara michande ne namba menye ne michande no mongino yo marawa bampara renge akarupa rore buya agorete chi omena ichita igetiko chirosi omugako yo gako imoka mongino yo gabwata birengere bya oimoko musuna matonya komoimo kibunege susu kinene ringa no na bagambi to bwata inyora mbaliko bana acha na mbaliko babango babwatia mangana barabare ne nyumbiga ingoro konye yachakire kure mwanigo ya tokarro yakagerwa koba embera yomongino iga nyagusira ngana bono agendere tukutukwa nobobisa bobotuki bobosalia DCI newekekero toko gendembe umukaguru manene nigatangira segetasini kya banyimbo kya Birongo
akaganyete obotuki bokorwe achigo ikigwa bosio bwekigambero abagaka bara abaetanirie emyaka 60 basumbuira abang'ina bara no into abasaba ke bari togokina ntori gokwana toigugwe togotacherunse buna chingoko mbatagetirie ogiri rie basari gweka nese Ekenyoro kia Bomobea nkorbotere gataseni kia Getembe korega se kaunti ya Kisii literane ngurukwo Daniel Untiri na mwanju muligereri magayo mbaro moke huwa basai wesokia ase o porobulio gante bokweli ke chikuruma ketabu na continuous voter registration nigo kuboli kwa rura bantu bagante wesokia sobonge na boigo kurese county ya Nyamira nigo boigo ebirengere byanyaka bikurwegwa kubwatikana amo no bokongo bororo obwokonyora ibande magayo muntu gosiria ibande byaye kutekosiria ekebande kyaye muna kutume mulikito fatigari kisemba Okoboria nigo kwaboriwe gochiase abarai abo bachorire kweneke bona ngo basegeta bare abasae erio wesokia asumubaro omonene kwerikia bona abaki chikura ogwerika kwa abanta ase IPC tingokiri asenyo the registration is very poor nare koboria barai baminto babekanamu kekogera asegusiga actually no tubwate ya presidential candidates baito babere adis skemaraga no moske Fred Okengomatia egere toseza taisia abantu baito te impotence yo ko register voters onye turi tayari kuchukurwane sigiro bosio Wikira ritikoria ijuma wiki ya eta nigo abasae abaya 15 kurase kaunti ya Nyamira konyora baesokirie na kwerikia bona abakichikura ase kiombe ekigwetenenderete obochori na boigo chimbebe kya IEPC asomoroberio yoiga ogendrete kokorekana ase bunge ya Kitutu Masaba onye bibande binde bikororekana ngambire bikwameta se kyobisi kya bagambi kenda rushya ebibande bya inaro tegere mogende kubwata chikura muhirike aso kubwata chikura ekina kigente kibura konyense unabona ubugima bwako ngire burobo kongupi tutagete twerwanerere na bintu togoteba ngambiri buya ngakitora akore bintu bibe buya onye togotirina wakachikura burunga tukitware na inde tukiyake aiga nigo bakwanire egurube enene egyo erororo anene ekero muntu asiririe ekibande kyae egento endake gekwirira omubaro omoke komentekana anene ase chinga kichyo kubwata ekura challenges tokonyora mono ekibande kyae ekero guchikubwata ekibande nechibaso kuburi siringi 500 nekere kiasirire kwamanya konyora omwana omoke igakuburirwa chichensi chimbara nyora mesara babwati pesa kwamanya konyora abagodaibwa chibesa chinyinge eribwe yamo na 100 mwamanya kubwate kebandi twari gusaba barayi baito onde bwensi oranje gukwana naiba mo tegete guchikobuli naba magendrete muri esebiro mutari gotokonya chingaki echecho nigo abaibori abubare na bana baikire enkaki yokobwata ibibande na babwate ibibande basabirwe gukwanira abana babo erio kubwata ekura tutwara kitikura matuka mange ona bagambye abagura bageto yabarekaki bakapita nari kwasaba bagero bukatwa tutetugonje kina kuburi abaibori ndo batebya abana babo babwate tikura tuchenje bugambi kusebi asimite kwa roba Kenya Hiko ripota Getembe kuraiga somochie omonene Unyamira ojegotoke meye wodi ya township ebunge ya West Mugirango Inye Fatigad Kisemba na mwanasiasa korwa ase ense ya Amerika yuboigole omo house representative korwa Chinsa mocha Minnesota Ulda Momanyi Itsre niganyara kabaga kubolia abasae kugenda kwerobelia anamono ase kwelikia kubwata chikura na boigogo chora barayabaya abaranya kaba bakwirira ense ya Kenya kugenda na gosuka mutwe omosu bati Hilda nigarenge ase omoyigoyomo bugusanga amo nabana kurwazi cyama kitari kwenyara ime yomoche obosongo
everybody. This is Representative Hulda Momanyi Hiltsley from the great state of Minnesota, and I am very fortunate to have been here in Dallas Hotel in Kisii to engage with Minto scholars. So today's meeting was really to engage with them, to hear from them directly about what's important to them, hear their vision and their dreams, and then also look at opportunities to partner with them to make sure that we meet those needs as they are dreaming of their future careers. So I'm excited to really have had the opportunity to be here in Gusii land as Omo Gusii, very proud, to also have the opportunity to really see true and meaningful partnership that we can do now and moving forward. And hopefully we'll have testimonies from this group of young people, very amazing young people that I've met who are taking initiative of their lives. And so I'm super excited to see what we can do, and I look forward to engaging more with these young people, because ultimately at the end of the day I told them if they want to change the trajectory of their lives, guess what? They have to take the ownership of their lives. And that starts with registering to vote and also voting leaders who actually care about their needs and their concerns. And I also encourage them to stand on their word. Be a person of integrity, be a person of character, and also know that everybody, no matter where you come from, no matter your background, you are capable of creating change in your own life, in your own community. Mujumbe wa bunge ya Kitutu Masaba Musikekiri Vumbane Sairo niga mochiria serikali ya nne atigire gatabona nigo yatigire county ya Nyamira magega boigo musike Kisairo niga nyarakaba gakoene kebona niga berega gukirania magendera mange ase bunge yo mamincha n'abamerere baye babere bagataba ngatarabaga gukirania emirimo muna agutumye muri kito Paul Cup okara Kisairo yuigura ebirasi bibere ime yeskurelia yali abagaka primary yigo tukemeye wadelia ya gachuba na waigo ebirasi binde bibere ime yeskuru ya gekanodio K ime yewadelia magombo nigo agendere koba gakuliranga nati kunyara koba gakora magendero ili koba konya bagetutu hivyo tunakazana koranga abantu baitu banyolere projects Kisairo niga akirete gikati abana siasa bagende koba gonchokanana nagotema kulisaleria talia yenga tara kura magendero yendo kolengana monere abaganire batige siasa chinge onde naro bona matuka ogonchukanana na bono engoko igasi ya musinyire entonke ya kolire dalibo dochencho borai nebinte ibigocha abantu baro bakunyumba kunyuma nga ebiniteri eroleta nintu twaleta motebye karo kwale ngo bisi yo daleterete ogo chakoleta kurusiko egento netinganti tiko yakege kuba oiche muradi okonyira abantu bane oinoro mogokona asante sana ninche ndo bisi bona iga kerigente ke goitero bisiane amina Kisairo bwego niga mochiri kati abana siasa nanene abo bakweberekera ase serikali egenda teberenga batie kongaina bagusi enyorekanenga emirobori ya serikali ya bwatuko bwenko mono county Nyamira nigo yatuwa magega amangana yo gotebangera simobe serikali umagokorera abantu buri no burimo kibesa nchiro buno mujumbe kokaraki ndaraenda gukame yo muamati tinkora ba mabere ngombe mbwate nyumba bande bagonya gotera ngombe ngukamatule muiso ndengare karobe amabera enkubagwa ekoro kanendo ya bali babu Gitutu na Nyamira barenge gukama engombe igo yage kitwe gakuruta choigo mabera nya abanyamira gaite abaira nende nebikombe birebo tutie kungaina abantu baitu namangana yo gukama tiga tokorera abana inchega kwani Ruto uyu ere bantu kibamachore tusina bakenya Nyamira teli Kenya irasima enda chikosororu waigo niganyara kobaga gukwanira siasa cy'umwaka kiri 2022 ase asiyole benengere tayo asumrengo lya oprod best inchegune ngoko ingongere CDF ibirasi na byebi ningere kera nabade bichipara cyene ko nyakarani kumura lili rasma chief acho bishana cyangwa ndinga para tiyo lili kini kya ngokolera nabana inchikokolera igoto ukuli n'abantu bagushiye bintu mwese nyanjo tanchi tikini kiengoko oseke ni tali gotera kwa gotera kuli kwao ogotera ukunje tini gotera nchetingi yo broad based
Broad based ile ni ya kuibia wananchi. Nigatebire ng'a omugusina atakire gochamo asaburirie abasae nabo n'abantu bonse kubwata chikura elio konyariko babakomwa Fred Ekeonga Matiang'i okoboko osio wechikura chire bosio Chama ya ito egocha poboli na Matiang'i ekoro kuchupili monda basa ko bangaina nga egento keri rigadi akora tenga genda murie ke igio skikeno kuru kenyoro nkyo mai tata getomokore mogokora igo Matiang'i naira akoira ne birogo 13 byo kabyagusi igo gambe bunge gwata abirogo 342 oenda n'abajumbe 13 nonyare ututagete chama kegocha gotolete birogo kuru Kenya ngima abasae mubwate kura William Ruto ereti aendeka arafu mo akubate motebe 2 term motebe yu 2000 karato 2000 ekiagara besiga kuba eliaye nelia shaya obaibete yegwato ndogore panado omuke byara bibere 2000 koiririata wakomento koiririate gore byara 3000 omonge no bande koyungero mugakonde araye goiruta Egin ripoti likitasini kia wanchete kia Getembe kurugiga sebunga ya Kitutu Masaba ime ye account ya Nyamira inchi konkuru kwa Polycarp okara Omo teneneri omokoro bogosegeta gonchorere gwe chimbwa gose professional officer Elicha Omari nigabulio botuke konyaraka bogokerani gwa hanne mono chinga kia bantu basiriria magimabo hasinjira cyo botutukanu kuba mono chinga kia bantu bakonyaraka bagotebekana ko engenta gosogoitwa asinjira cyo botutukanu niganyaka bakwaneke buna yunere nchira yoka chia mate chia bali bagosiria magimabo chinanyaka bachikonyora obwene bwabo korengana gose oroboti urubuna rwaleganirwa amono muliketo Gilbert Kobe ebisa ebyogoitwa nabo igwo kongentwa kwa bantu n'amagimabo goserigwanyise byabere bikomentekana nabo igwo okubanga goitwa kwa bantu bande n'emibere gotoka Chinsa mujinde aberege komentekana se chingongo kya Kisii wa mapema twanyoranga ekene amangana mange abantu bakurusyo bomoya senge nchonga obwamate bwigenga bwabiro bokongo no bwamate obugekero borobobe nabone partner yende gose no mwanchi ondo umubwatani ondo gwe kifamilia nabakogenda nere obango goitukwo omuntu lakini asenge nchonga emanyekanete ng'abantu ambabwate lyomana omuntu oyo itwa lakini ochobe kwasegete yamanya ki oyo gengente tekonyento manyete nabwate mechando abo bagokora obutuki nigo bakonyara ko bagokora asenchira etanyare kwenekigwa gose kolenta kene ase okora obutuki bwa asenchira ere ya keurauri lebinge twararigereri twarorire byakorekanire gokonyoranga aba bagokora obutuki bwabo ekero nkuburigereria saa zingine yani bakobokora igenjira ya keurauro ese kegusinga keurauro igoro mbari ko bokora enchererie ebwenerete kini gukurigererie so umuntu agwete nabokorera nk'umuntu uyu nonyari kugwa bantu mbara etanchereye ngagiye kunyarikana nk'umuntu uyu basari ekeruko yarigereria bononyora nka obutuki mbori gokora ubwenerete buisaine uko tofautisha ngaki kene uyo ni gengentete uyere igaitire kurwasigete akarentwa yamanya kurigigwa yamanyikana buyangaki umuntu nyoitetu nkigeko geraite ngugusura amuite egere twanyora nani nari turanyora abasagia nari vise bibirake ase bikoro binde byo kurusya obomoyo gose buitwa kwene nkoborobore ase kigima obutuki butakere kunyara ko bokorwa senchirinkirano yani kwanyora umuntu gicha abantu batebanga ayo umuntu lero kagechigwe akogenda bwesunge avocado igoro bwato nabona umuntu abotokonyora umuntu gete kisangiriki abeta asigete yani umuntu gete akengo entana akebeka kangoligo akamaya bwesunge avocado etaitaneti ubutambe bwaye lakini Chinsa ekera abantu bose kuriria abasikali bagocha na bagatebanga ki oyiga akorete gentoki igengentete tukukurigereria ekene muntu yarutari yengentete uyu no muntu iteira asegete akarentuga akabekwa ikiara ngakira nyakane gaki avocado muntu gari kibuti sana isana avocado gari kibuti sana ngaibone sungete gaga cha kuita
tuki bwaganiriwe gokorwa asenchera yobuikiranu konyora ekene n'ubwasyo ku eri bali banyako bakora ibintu bingabo nibibanyako bakwimukirwa egetambukiro umuntu bande umuntu esungete umute igoro lakini abegete liru liru likunete igoro ono umuntu yekerate ni inari kwengenta igezige kumbete akaja kwengenta uri inse bunembo ono onyora ngamanganaya obutukinaro mburi gokoru bobwenerete nambeyemo nje nari boraiga abo bisa bali bakora obutuki nambeyemo barigererie gento toko nge crimes barigererie asomo cyando korekanete barigererie ibintu birange para protect asaya abantu mbakuingiliororo bacha kusajyo ushahidi bararigererie suicide yenyene ngaki omonte kerakwengenta usumuntu kagweita ngayeitera okwerwa ngokora egasi ya buronge na kyo gira chikunyara kuba gego korenta wasyo kuna boyo gokonyorekana gwekene ase bikorwa by'abantu guitwa gusabande kurusi kwa bomoyo ngori boterega tembe kurwa sensemo ya machoge bora gwe county ya Kisii Maritane nche Gilbert Kobi na masenta be county ya Siaya muske Oburu Odinga iboigole mumro mwabo Raila Amolo Odinga nigatogirie serikali yobwamo gose pro-democratic government iyo yarastigwe katyo muraibwense muske William Ruto na boigo muraibwe kyama gya ODM muske Raila Amolo Odinga kolengana no Oburu nigo serikali gayanya kabayokirania amange gwetera soko bwatra nokwo na nigo anyarika bakobolia banyaka bakwegwa amabaga bagendere gwathibaga bagendere kora emirimeyo Oburu nigakwa nayo haso musangerkano omonene ikira no mukonyi muraibwense muske Professor Abraham Githure Kindiki wogo changira ebyombe ime county ya Siaya. Like the banks, you are not charged very high interest like the other institutions charge border. When you repay twice the price of those pikis. So we want you to join SACCOs. Your Excellency, these people of Siaya are supportive of the current government in this broad-based arrangement. This broad-based arrangement is the best arrangement we have had. Me, I have been in arrangement with Kenyatta. I was there during Moi. I was there during Uhuru Kenyatta. I was there during Kibaki. I was there during all of them. But I can tell you that this time we have a genuine arrangement which is giving some development to our people. And our people are soon going to see the difference in terms of development. Your Excellency, the Deputy President, people don't appreciate empty rhetorics. Our people appreciate actual development. And what you have started all over the country is doing all actual development and bringing money into the pockets of the ordinary Kenyan. This is the way to go. If you don't bring money into the pockets of these people, they will always revolt, because these are our people. When they accept, they accept. But when they revolt, they also revolt, because they never say, they never cheat anybody. They always speak the truth. And I'm born out of them. I also always speak the truth. Mwancho muligire kirabo no tokolera Ekeonga Chinsa nyasenjera wekera no chani ngoro kwaro ni Ototo nyangiri kuransa mimenyeriro niga koro kwa Wilson Makoli kuransa ma transmission niga koro kwa Jackson no Kevin Ongeri ende gotwara waligo bya ime Getembe TV Ekeonga kama musi na boigo tware obotko obya. Baraka ninjo, ninjo Getembe, ninjo Dorome, ninjo Manana Mati, ninjo Bangina ninjo. Aye, muita keminyo tagana muimu kaigo. Ayabo nonyoraga keiga kukwanyora, akuna kukwakora. Uzomi kwanda okora sigetiga, aliese kwayo sikikwaye iki, taliona endelea koirana. Kubwa odio mesurumbu ikaransa ali tana okora kende pi. Nabali igo bono kidote nga muita keminyo tangana muimu kaigo tata kikwara anyora geke. Kibwatere koboko kai. Ekikwara anyora geke. Ekikara kibwatera koboko remerere ni bintu bwate isaneka nainde tema gukora bike iriyegere bigo takabwo nya byabere bingi muita keminyo amini ndotanga muita keminyo tanga na mwimuka igorende
Bagaka ninjo, ninjo Getembe, ninjo Dorome, Mangana man, Bangina ninjo. Superstores nero eduka asorgo ngurigarua South Nyanza ya nchiri amone company ya mabati Rolling Mills iluku ya buatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achagwirigirie amabati ya ndaunsialia utagete showroom yeto nigo engale iyuerengia na boigo ekogokiriso yao chingaki ogoswasaje kurigiria amabati ya iga ntobwate team tembo abo bagokora imirimo ase showroom yiga babwate chingoro chingiye chugo kwarigania na boigo cho tebererie kende kensi uraganie bagotebererie company ya mabati Rolling Mills niko babwate amabati chingenjo ao ayuare ye chikala ao na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges ao unamono babwate normal corrugated na boigo box corrugated asibigo babwate boomerang ayuare aye chigage emerongetato asama mabati alia yechigeche merongibire na isaro na isato mbabwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na buigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana roman jinko na buigo web design mbabwate ligani kabwate chikala buna bonelia chako gray brick red tile red maroon sky blue na buigo na green ubutambe gwe mabwate yiga niko bokolengana amo nukuganya gwe customer mbabwate bintu bindi buigo ebyo ochikunyaraka bo gutumika chinga gicho gwakeranya mabwate yiga ase nyumba yao tutari rero ase Ouru MRM showroom onyareka bo kwerera amabwate yu akomenya segeka ayo uchanye warrant na buigo ayo urakoberwa kasure asubwango eduke yiga ya Ouru Superstores igiye gutoka se enyumba ya Ouru Complex imeyumucyo gobusongo eyuerangene neduka ya Safaricom buigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera se namba chabo 0111161500 Ouru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani.